Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Badhani montri bukhuk Narendra Modi lukurokni hamkraini bagwi samung tangwi borokni kha bacha rwkha. Kashmir ni simi Kanyakumari tei Gujarat ni simi Arunachal jora lukurokni bising mung tor kha kamung swnamkha. A samungni bagwi Modi hor sal samung kwrak tangkha. Aboni logi ha gwnangwi kaham ha pusimungbo swnamkha. Kwrak salo Agartala tongma BJP habarno kaisa koktwma thumnairokni kuthumung khlaithani obo hai kok sakha Assam hasteni montri okra Sarbananda Sonowal. Bo teibo sakha, bad hao Congress haphangni jorao samung hamyani kisi kereng aswk khe bangkha, borok hama nana phano tong halok kwrwi kha. A jorao joto neta adongrok samung hamya bai kwlwkjak mamang. Obo hai kwlwkjak tongmani jorao tisai tubui joto beremni borokrokni bagwi hamkraini samung tangkha. Juda kwlai huk ba samung tangnai tei hodao ukluk kwlaijak tongnai borokni bagwi samung tangkha. Tripura की हर व्यक्तियों को, जनताओं को मैं हृदय से प्रणाम और नमस्कार देता हूँ। आप सबको मालूम है कि पिछली साढ़े साल में हमारे परम आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व पर सारे देश में एक परिवर्तन संभव हुआ है, जिस परिवर्तन की वजह से आज देश के हर नागरिक, नई पीढ़ियों का मन में विश्वास जाग उठा है। सबका आत्मविश्वास ऐसे जाग उठा है, जिसके वजह से कन्याकुमारी से कश्मीर तक, अरुणाचल प्रदेश से गुजरात तक, हर प्रदेश में बसे हुए हर व्यक्ति को स्वाभिमान से जीने का एक मौका मिला है। ऐसा माहौल बनाने में हमारे परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने निष्ठा से, ईमानदारी से जो मेहनत किया है, इसकी वजह से ये काम संभव हुआ है, जिसके द्वारा आज सुशासन व्यवस्था सबने देखा है और सबको सुशासन व्यवस्था से आज इंसाफ मिला है। तो कांग्रेस के कार्यकाल में जो माहौल थे, आप सबको मालूम है। भ्रष्टाचार और दुर्नीति के द्वारा सारे शासन व्यवस्था को घिरे हुए थे। सांस लेने के लिए उसी समय में कोई माहौल थे नहीं, क्योंकि कांग्रेस का हर जिम्मेदारी मंत्री, हर पदाधिकारी पार्टी के सब जुड़े हुए थे सारे घोटाला और दुर्नीति की व्यवस्था में। तो इसको खत्म करने में परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने देश का हर नागरिक को आस्था में लेकर, विश्वास में लेकर जो मेहनत किया है, सुबह शाम सबको साथ लेकर, सबका साथ, सबका विकास नीति अपनाकर, तो मुझे लगता है इसकी वजह से आज सारे देश में एक परिवर्तन का लहर संभव हुआ है, प्रगति संभव हुआ है, विकास संभव हुआ है और सुशासन, good governance with transparency and accountability संभव हुआ है। और जिसके वजह से सबसे अगर लाभ किसको हुआ है, किसान, मजदूर, समाज के सब पिछड़े वर्ग के लोग और नई पीढ़ियों, क्योंकि आज मैंने खुद उत्तर पूर्व प्रदेश में बसे हुए व्यक्ति के नाते एक जिम्मेदारी, मैं जनप्रतिनिधि के नाते मैं खुद महसूस करता हूं। पहले हमारे सारे नॉर्थ ईस्ट का हालत क्या थे, आपको भी मालूम है। कांग्रेस के हर जिम्मेदारी मंत्री, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे कांग्रेस का जिम्मेदारी नेता हो, सब लोगों ने आश्वासन देते देते पिछले स्वतंत्रता के 70 साल में कम से कम 7 साल तक उन्होंने हम लोगों को अंधेरा में रहने के लिए उन्होंने मजबूर किया था। लेकिन मोदी जी ने जब से हमारे शासन व्यवस्था का चक्का संभाला, तब से आपने खुद देखा है, उत्तर पूर्व राज्य के विकास के लिए उन्होंने जो एग्जाम्पलरी इनिशिएटिव लिया है, जिसकी वजह से आज हर प्रदेश आज जाग उठा है, विकास की दिशा पर जोर से जाने के लिए सबको साहस, सबको आज मौका मिला है। इसलिए मैं चाहता हूं कि अगले दिनों में परिवर्तन सिर्फ 7.5 साल में जो संभव किया है, जो सुशासन व्यवस्था लागू किया है, इसकी वजह से आज कांग्रेस फ्रस्ट्रेटेड है। राहुल गांधी हो या उनकी जितना भी साथी, सब फ्रस्ट्रेटेड है। That is why वो अलग-अलग, मतलब, इस अलग-अलग विषय पर उन लोगों ने जो गलत, जो झूठ, ऐसा उन लोगों ने संदेश अलग-अलग स्थानों पर फैलाया है, जिसका सबसे बड़ा मैं नमूना आपको पेश करना चाहता हूं कि राफेल डील, इस विषय पर सारे देश में जो मिसइंफॉर्मेशन स्वयं कांग्रेस का प्रेसिडेंट राहुल गांधी जी ने अपने सहयोगी के साथ फैलाया था, सुप्रीम कोर्ट ने ये गलत साबित किया। जो recent judgement supreme court का आया, जिस जजमेंट में स्पष्ट किया है, जो डील हुआ है परम आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का कार्यकाल में, वो deal fair deal है। Government to government जो डील हुआ है, ये ट्रांसपेरेंट है, ये very clean deal है। तो इसलिए ये जजमेंट का बाद मुझे लगता है कि आज राहुल गांधी मुंह दिखाने का काबिल नहीं रहा। और आज इसलिए मैं चाहता हूं कि देशवासियों के सामने वो माफी मांगे, क्योंकि उन्होंने सारे व्यवस्थाओं को ऊपर जो उन लोगों ने गलत मैसेज फैलाया था, इसके वजह से हमारे देश का सुरक्षा व्यवस्था में और हमारे सुरक्षा वाहिनी की जो ईमानदारी पर उन्होंने जो एक very mean minded और उनकी जो इल मोटिव उन्होंने डाला था, इसके लिए मुझे लगता है कि वो सारे देशवासियों के सामने उसको माफी मांगना चाहिए। I strongly demand the Congress President Rahul Gandhi to apologize before the nation because of his dirty design, dirty politics, the security system of the country and also the question of the strengthening of the National Defense Forces being delayed. It is because of his dirty design and dirty politics. And that is why I believe now Congress is not in a position to show their face before the people of the country. And at the same time, I want to question Rahul Gandhi, why he wanted to compromise the issue of the national security. Why? Knowing the fact well that in the last 30 years of, in the 30 years, there was no process of sophisticated fighter plane, fighter aircraft. And because of the dirty design of Congress regime and because of our Honorable Prime Minister strong and honest effort, India wants to include the latest generation of fighter aircraft in our security system. So this is a very, very welcoming initiative, and because of the Congress ill design, the country has always been suffering. That is why this is my second question, that why Rahul Gandhi has delayed the entire deal almost 7 years. Why? Why Congress could not settle this deal by 14th? Bo teibo sakha, phainai Lok Sabha chongmari BJP teisa kwplai wngnai tei Modi haino hai montri bokhorokni achukthaio achukphinai. North East ba hao Lok Sabhani 25 achukthaio BJP no manphinai. Rafale choba birkhong paimano twi mungsa kese kenang kwrwi hwnwi Supreme Court saklai rwkha, haiphano BJP kok chapkha, o kokno twi ha gwnangwi pinai, aboni bagwino Sarbananda Sonowal Agartala o phaikha. Supreme court ने जब कह दिया, ना, स्पष्ट जजमेंट दिया है, इसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। और अभी कांग्रेस अभी मुंह दिखाने का लायक नहीं रहा, क्योंकि देशवासियों को ये पता चल गया, कांग्रेस जो भी कहा था, that was a misinformation, that was not the fact, it was all based on, like, ill motive. So that is why this particular dirty design now being exposed by the judgment of the Supreme Court. Kokthumni bisingtwi NRC kerong phinano twiwi swngjagwi Assam hasteni montri okra Sarbananda Sonowal saphikha. ऐसा है कि NRC प्रक्रिया में आपको भी मालूम है, claims and objection, supreme court के द्वारा ये आदेश जारी किया गया है कि अगली 31 दिसंबर तक claims and objection part में आम जनता को हिस्सा लेना जरूरी है। तो इसलिए ये व्यवस्था रखा गया है। और हमारी तरफ से जो हमने एफिडेविट में हमने जो मांग किया है, हमने जो प्रेयर डाला है सुप्रीम कोर्ट के पास में, उसका मकसद यही है कि final draft publish होने के बाद कई संस्था, कई संगठन, कई पार्टियों ने कहा कि बहुत suspected illegal migrant का नाम उसमें शामिल हुआ है। तो ये सारे आम जनता की जो शिकायत है, जो आरोप है, उसको देखने के लिए हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट से इजाजत मांगा है। हमें इजाजत दिया जाए कि हम लोग कम से कम 20% सैंपल रीवेरिफिकेशन करने के लिए हमें वो अधिकार दिया जाए। तो इसलिए ये प्रेयर है हमारी तरफ से। Joint Action Committee Monu bedekni luajima bai Monu o Citizenship Amendment Bill 2016 no twi sejamung phunukjakha. Borok dam dokni slai phano kwbang jora rwgwi sejamung phunuk laikha. Ulo Monu bwkhaktwi Naikolphangni thani borokni samung bwlai rwlaikha. O samung bwlai yapharkha Joint Action Committee of Civil Society Monuni tangkra Sushil Debbarma. O sejamung phunuk thani manjakha Joint Action Committee of Civil Society Monuni tangkra Sushil Debbarmano khobwi Joint Action Committee ni kubun adongrok. Citizenship Amendment Bill 2016 no chwng kasuna bagwi chini choba cholinai. Cholinai, cholinai. Citizenship Amendment Bill 2016 no kasuna bagwi borok dophani choba cholinai. Tripura no Bangladeshi rokni bagwi dumping ground khlai manglak. Manglak, manglak. Tripura no bideshi rokni bagwi dumping ground khlai manglak. Manglak, manglak. Hakhe Tiprasa rokni choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hakhe Tiprasa rokni choba cholinai. Cholinai, cholinai, cholinai. LTV Joint Action Committee of Civil Society long live. Long live, long live. LTV Joint Action Committee of Civil Society long live. Long live, long live. Citizenship Amendment. Badhao 25 hasteo NCERT chengwi rwjakha tei abo soi sumung rwkjakbo tongo hwnwi sakha rwng montri Ratan Lal Nath. Kwrak salo Agartala Rabindra Sadan Bwswi Hotel Kotoro NCERT ni samung humung tei syllabus bijapni academic session 2019-20 bisini bagwi chongwi rwjakha. Aro phai manjakha NCERT ni naikolphang Biswajit Gupta no khobwi kubunrok. O pandao kok narwkthani rwng montri Ratan Lal Nath sakha. প্রস্তাব অনুযায়ী আমাদের নতুন পাঠ্যক্রম গ্রহণ করার সঙ্গে সঙ্গে যৌথভাবে প্রধান শিক্ষক, ইনচার্জ, বিশেষ করে higher secondary and high, সবকে ডাকেনি কিন্তু ডেকেছে হায়ার সেকেন্ডারি আর হাই স্কুল। সব স্কুলে ডেজিগনেটেড হেডমাস্টার নেই এবং সেখানে ইনচার্জ আছে। আর দেখেছি ডিইও আটজন আছেন। কে ডিইও আটজন আছেন আপনারা? আর দেখেছি ইন্সপেক্টর স্কুলস, মূলত, ঠিক আছে, স্টেটের তো অবশ্যই। তো একটা ওয়ার্কশপের মতো উপস্থিত রয়েছেন Special Secretary and Director Higher Education, উনি বর্তমানে বিদ্যালয় শিক্ষা দপ্তরের ইনচার্জ। এখানে একটু আগে ছিলেন chief executive member TTAADC, এখানে ডেপুটি সিইও আছেন, ডাইরেক্টর এসসিইআরটি আছেন, মধ্যশিক্ষা পর্ষদের সভাপতি আছেন, additional director secondary education রয়েছেন, ডিইওরা রয়েছেন, আইএসরা রয়েছেন, headmasters, headmistress, in-charge of institution. Believers Eastern Church Agartala Diocese ni bisingtwi Simna Hejamara hatini khotol kotor advance Christmas khlaijakha thangnai tang salo. A pandao phai manjakha Believers Eastern Church ni Right Reverend Onimol Philemon, Reverend Father Binoy Debbarma tei kolok kotor Believers Christian Church ni adongrok. Pandao MLA Biswaketu Debbarma Christian tong kwthar twinairokno kha ham yapharkha, abono karwibo Right Reverend Onirmol Philemon bo lukurokno advance Christmas ni kha ham yapharkha. Belai khe hambai. Belai khe hambai. God bless you all. Hambai. Aswk jotono. Jotono advance Christmas ni kaisa ang norokno ani khani hamjakma yapharo. Aboni logi logi ang norokno hambai yapharna muchungnai taklaini tei bisi kwtalni norokno ang ani khani hamjakma yapharo tei advance Happy New Year ni norokno ang ani khani. Watwi wai panda jorao chengwi manliya phano panda borok kuthummani akhinino bangkha. Mungsaswk kotor patiyasak o haste haphangni thujak mwktwrwi baya tong halok jephru yak ari lai thango, aphuruno haphangni samung tangnairokni lorima nukjago. 8 number Bordowali Mondol Committee ni bwkhaktwi kwrak salo deputation rwjakha Puro Nigam ni Commissioner ni thani. Thangnai sal kisa swkang Agulini borok siniya nukya bemar manjagwi sakam nogo kwlaikha. Sakam nanani kok rwgwi o bemar rok chamung eba nwngmungni bisingtwino wngkha hwnwi sajakha. Phiya puila bwkhak Puro Nigam ni Commissioner kokthumnairokni bwskango bukhuk phiyokna soiliya phano deputation rwmani ulo 8 number Bordowali Mondol achukphang kokthumni bisingtwi twini jarino o bemar wngkha hwnwi sakha. Actually, diarrhoea का मतलब कि जो भी रिपोर्ट्स आए थे, जो सेंट्रल लेवल में assistant municipal commissioner उनके पास आए थे, उसी बेसिस पे प्रॉम्प्ट एक्शन लेने के लिए सैनिटेशन इंस्पेक्टर को एंगेज करके ड्रेन क्लीनिंग और ब्लीचिंग पाउडर इंश्योर, मतलब bleaching powder spray करके, मतलब डाल के वो area sanitise ward number 20 में किया है। At the same time जो डीडब्ल्यूएस का यहाँ का डिवीज़न है, उनको sample, water sample testing के लिए दिया है। तो डीडब्ल्यूएस डिवीज़न से रिपोर्ट आ जाएगा। On the basis of that, यदि कहाँ पे पाइपलाइन और इसमें लीकेज है क्या, वो असरटेन किया जाएगा और उसी बेसिस से डीडब्ल्यूएस डिपार्टमेंट और एएमसी जॉइंटली ये issue take up कर रहा है। ये सिर्फ वही एक ही वार्ड का प्रॉब्लम नहीं है, तो ये 10 या 10, 11 या 12 नंबर के वार्ड पे ऐसे ही हो रहा है ये पानी? अभी तक तो एक ही वार्ड से ये रिपोर्ट है। डेपुटेशन एक ही वार्ड से दिया है, ये नहीं, एक ही वार्ड से ही इतना लोग प्रॉब्लम तो बहुत जगह पे हो रहा है। प्रॉब्लम तो बहुत जगह हो रही है, 11 में हो रहा है, 12 में हो रहा है, 13 में हो रहा है, सब जगह पे। आप लोग क्या इसके बारे में एक्शन क्या ले रहे हैं? एक्चुअली उसी हिसाब से concern ward secretaries और सैनिटेशन इंस्पेक्टर को इंस्ट्रक्शन दिया है और भी परस्यू कर देंगे। किस वजह से ये हो रहा है? एक्चुअली ये जो इश्यूज हैं, ये issues sort out करने के लिए concern department, concern machinery engage कर रहे हैं। Sal kisar bar bari siniya nugya bemar manjagwi agulini borok sak ham nogo kwlaio, aboni phir saimana bagwi Additional Commissioner thani kok srai srai nukjakha. আজকে আমরা municipality deputy commissioner Maniklal দাসের কাছে 8 টাউন বটদোয়ালি মণ্ডলের উদ্যোগে 2-3 দিন ধরে আমরা শুনতে পেরেছি যে পানীয় জল খেয়ে নাকি অনেক লোক অসুস্থ আছে, বিএমএ আছে, জিপিতে আছে, যাতে অবিলম্বে যাতে আর এই না ছড়ায়, জল খেয়ে মানুষ এই অসুস্থ হয়ে যায়, যাতে মিউনিসিপ্যালিটির ব্লিচিং পাউডার এবং ইত্যাদি যাদের তাদের যা কাজকর্ম আছে সেগুলো যাতে সুন্দরভাবে করতে পারে, অবিলম্বে করতে পারে, সেই জন্য আজকে ডেপুটেশন। আমাদের বিধায়ক সাহেব আশিস কুমার শাহ এই ব্যাপারে 2-3 দিন ধরে মিউনিসিপ্যালিটি কাউন্সিলর এবং মেয়র এবং কমিশনার এবং আপনার ওয়াটার রিসোর্সের যে এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ার ওনার সাথে যোগাযোগ করছেন, যাতে এলাকার যাতে এই জল খেয়ে যে মানুষ অসুস্থ হয়ে যাতে না পড়ে, সেই দিকে দৃষ্টি আকর্ষণ করছে। আজকে কি বললেন? উনি আমাদের আশ্বাস দিয়েছে এবং সঙ্গে সঙ্গে বলেছে যাতে ওনারা ব্লিচিং পাউডার এবং যা যা করণীয় তারা ইমিডিয়েটলি করছেন এবং বিকালবেলা আমাদের যে জলের যে পরীক্ষা করছে, বিকালবেলা এই রিপোর্টটা আসবে, তারপরে তারা ওরা পদক্ষেপ নেবে যে জল খেয়ে হয়েছে কি না। কি নাম আপনার? আমার নাম সঞ্জয় শাহ, আমি 8 টাউন বটদোয়ালি মণ্ডলের president. Thangnai bisi kolok romwi poro nigom je khe twi rwi tongkha, aro bithi mungsa phano phwnangjakliya. Tabuk agulini borok sak ham derama bai poro nigom haphang samungni muktwrwi baikha. Tangsal phungo Amarpur RD block ni kwtal VAC achukphang Sanjoy Jamatia samungo barja nakha. Bono lamsaka Amarpur joto hamkrai bidingni tangphang Semajoy Tripura, MLA Ranjit Das akono khobwi BJP dolni adongrok. O kwtal lamsama pandao kaisa koklam pandabo wngkha. Pandao kok narwk thani kwtal achukphang Sanjoy Jamatia sakha, dolni bwkhaktwi bono rwma barjarok jotono bo lukurokni hamkraini bagwi samung tangnai. আমার নাম সঞ্জয় জমাতিয়া, ভারতীয় জনতা পার্টি জনজাতি মোর্চা প্রদেশ অধ্যক্ষ সভাপতি। তো আজকে অমরপুর আরডি ব্লকে চেয়ারম্যান দায়িত্বে আমাকে দেওয়া হয়েছে। তো আমার কাছে আছে অত্র অমরপুর বিধানসভার বিধায়ক রঞ্জিত দাস মহোদয়, আমার এই পাশে আছে অমরপুর আরডি ব্লকের বিডিও মহাশয়। পার্টি সিদ্ধান্ত এবং দলীয় সিদ্ধান্ত ক্রমে আজকে আমাকে অমরপুর আরডি ব্লকের চেয়ারম্যান দায়িত্বে দেওয়া হয়েছে। তো আমি আশা করব সবার সহযোগিতা নিয়ে নরেন্দ্র মোদীজির যে চিন্তাধারা, সবকা সাথ সবকা বিকাশ, এগুলো বাস্তবায়ন করার লক্ষ্য নিয়ে আমি আজকে এই মহৎ দায়িত্ব নিতে চলেছি। Durumnogo Shivbari amchaio brown sugar khobwi Nantu Pal mungwi khoroksa siklano romjakha. Patimani kok chini saiwi mankha Nantu Palno Shivnagar amchaini Boys Club ni bororok puitu chai maya wngwi berai tongmani nukjakha. Logi logino bono romjakha tei koktwma rohorjakha Dharmanagar thanao. Patima thaiono bini thani rutugwi mankha brown sugar. Sal kisa swkang phekjaknai manwi phalnairok Dharmanagar Polytechnic College ni rwng swrwngnairokno phekjaknai manwi yak ton khai tongo. Puitu chai maya wngwi tongmani bo o samungo kwrwngjak wngna hwnwi. Tabuk bono kok swngjagwi tongo, bo Rajbari Durgapur amchaini hwnwi sawi mankha. দুনিয়া নষ্ট করতেছে, পোলা বাইন্ডারে পুরা নষ্ট করতেছে। এটা কোনখান দি পাইছো? তারা দেখি। রাজবাড়ি ব্রিজে। এই যে, এই যে, এই যে, এই যে। রাজবাড়ি ব্রিজে। এই যে, এই যে, এই যে। ও, এটা কতদিন ধরে বেচরে তুই? হ্যাঁ? কত টাকা? বুঝছি না। তুমি খাও। এ বলে খায় বলে। খাও। এই কে দে, কে দে, তোমার কে দে? শেষে লয়ে জায়গা বাইন্দা। কে দে? পশ্চিম ক্লাব থেকে বাইন্দা লয়ে জায়গা রে। হ্যাঁ? কতটা করে দে? পাঁচটা করে আগরতলা থেকে এই করে দেওয়ার লিগে। ও, কোটাটির দাম কত? তোমার নাম কিতা? বাড়ি কোন জায়গা? হ্যাঁ? বয়স কত? বাবার নাম কিতা? রাজবাড়ি কিতা বাড়ি নি? দুর্গাপুর বাড়ি নি? তাইলে তোমার থানায় এর আগে ধরছে নি? ধরছে। কয়বার ধরছে? একবার ধরে এরপরে কিতা করছে? ছাড়ি দিছে। জেলে গেছো? কতদিন পরে ছাড়ছে? 22 দিন পরে ছাড়ছে। ওখান জানেনি থানায়? জানেনি তুমি এটা ব্যবসা করো যে? না, না, আমি তো খাই। হ্যাঁ, কেউ টাকা উকা দেওনি? না। ওখান কোনখানে পাইছে তারা তোমারে? আমরা রাজবাড়িতে ধরি। মানে একটা তোমার নেই? এই জিনিসটি তোমার নেই? কতটা আছে এখানে? হ্যাঁ? কিতা করার লিগে আনছো এটি? কেমনে লও? কেমনে? কেমনে? হ্যাঁ? সিগারেটে ঢুকাইয়া? কিরকম মাল? Thwi rwmungo bwskango agugwi phaikha Tripura Medical College ni kormochari songho. Agartala haphangni khotol kotoro o thwi rwma camp khlaijakha. Aro phai manjakha sakha montri Sudhir Rai Barman, MLA Ram Prasad Pal, naroi motom wngwi manjakha Doctor Atul Debbarma, Tripura Mojur Songhoni yakchu baja najak Topon Das akhano khobwi kubunrok. Tripura Medical College Kormochari Songhoni bwkhaktwi o bhai hodarok hamkraini panda choyawi khainani bagwi tal eba samung bwtang chogwi nakhe thwini biyalo kwlai bemar kwlaijakrok mungsa jwngjalo kwlai glak. Pandao sakha montri Sudip Rai Barman kok narwk thini o bhai kok sakha. অনেক প্রতিকূলতা অবস্থার মধ্যেও তারা যে খানিকটা আপনাদের ওই পে স্ট্রাকচারের মধ্যে, তারপরে গ্রেড পেগুলোর মধ্যে একটু খানিকটা কিছু করতে পেরেছে। আমি এই সোসাইটি তাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাই। যখন যখন পরিস্থিতি ভালো হবে, নিশ্চয়ই আপনাদের কথা, কারণ আপনাদের খুশি রাখলেই তো মানুষ পরিষেবা পাবে। আপনার চেষ্টা থাকবে, এই সোসাইটির তরফ থেকে আমি বলে দিচ্ছি যে আপনাদেরকে খুশি রাখা, আপনাদের খুশি রাখতে পারলে মানুষ পরিষেবাগুলো এখানে সুন্দরভাবে পাবে। You are most welcome any point of time. আমাদের সরকারের তরফ থেকে যতটুকু যা করে, নিশ্চয়ই খুশি মনে আপনাদের জন্য করবো। God bless all of you. Very well done, Tripura Medical and Nursing College কর্মচারী সংঘ। সকলকে ধন্যবাদ। Thwi rwmungo jotono bwskango phainani bagwi kok kwcharjakha pandao, tei thwi rwmani pandao phainai nograirok camp berai naikha. Tripura Medical Kormochari Songhoni bwkhaktwi songchajak o thwi rwma camp-o jotoi khorok bachi thwi rwkha. Assam Rifle Birindia sainanani bagwi online twi kok awi khaijakbo Assam Rifle Birindia ni bwkhaktwi motivation lecture camp workshop khlaijakha kwrak salni simi. Tripura tei Assam hasteni borok saijaknai, phiya borok joto amjokmungni ulono sainajaknai. Aboni bere bisi umor khajak tongo 17 ni simi 21 umor jora. Assam Rifle Birindia juda juda category o registration khai mannai hwnwi sakha Colonel Pramod Daikule. Recruitment for state of Tripura and South Assam. और यहाँ पर हम आए हैं अभी एक recruitment rally की जो मोटिवेशन लेक्चर है और एक अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए। तो इस टॉक में हम बता रहे हैं रिक्रूटमेंट प्रोसीजर कैसे होगा और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे होगा। मेन मुख्य मुद्दा ऐसे है कि हमारी जो रिक्रूटमेंट रैली है, ये फरवरी के महीने में हो रही है यहाँ पर, और 21 फरवरी से 25 फरवरी तक उनके डेट्स हैं। तो इसके लिए ऑनलाइन जो रिक्रूटमेंट रजिस्ट्रेशन है आपका, तो वो 31 दिसंबर तक खुला है। और इंटरनेट पे join Indian army की साइट है, उसके ऊपर सभी बच्चे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके लिए कुछ एक शर्तें हैं, जैसे 17 और 21 के बीच में उम्र होनी चाहिए और हर सब्जेक्ट में उनके 33% मार्क्स होने चाहिए। क्लास 8, 10th और 12th में ट्रेड के अनुसार, और एग्रीगेट परसेंटेज 45% है। यहाँ बच्चों में ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि उनको क्या-क्या तैयारियाँ करनी है, सो that वो लोग प्रैक्टिस कर सके और उसके मुताबिक रैली का रिजल्ट अच्छा हो, इसलिए ये सब प्रयास हो रहा है। कितना जवान को एग्जाम में ले जाएगा? नहीं, वो जो वैकेंसीज है वो all India merit है, और जो बच्चे क्वालिफाई होंगे, जो लोग फाइनल स्क्रीनिंग में पास होंगे, उनको हम ले लेंगे। तो ये आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि इसको पब्लिसिटी दे और लोगों को O talni phainai 21 salmarini simi February talni 25 salmari jora registration wngnai Losot Smriti Stadium o. Kwrak salni simi Agartala Assam Rifle Branch haba nogo juda juda saimung kok bothomano twi swirimung koklam khlaijaknai.